Bienvenidos a un video más. Hoy nos venimos una tarde a echar el anzuelo, a ver qué podemos agarrar en esta tarde. Miren este lugar. Este lugar ya he venido varias veces yo y he capturado unas buenas capturas. He capturado stripes, bass, bagres, pero está muy bonito. Te lo voy a mostrar para allá, para la represa. Espero y estén abiertas las compuertas grandes. Y es cuando cae de este lado. Te lo voy a mostrar en el área que voy a estar pescando. Y deséame suerte. A ver cómo nos va hoy. Porque últimamente nos ha pintado no muy bien, pero sí tiene unas capturas, pero son muy poquitas. A ver cómo nos pinta hoy. No se olviden de darle like al video y suscribirse si no se han suscrito. Y compartan, porfa. Ahora sí está lleno de este lado, mire. ¡Pam! Pero está buenísimo para hacer lances. Allá atrás hay mucha gente. No se puede pescar muy bien. Yo he visto que para acá se vienen. Y acá también agarran varios. Vamos a intentarle acá abajo. A ver cómo nos va. Por acá abajo. Que está más tranquilita el agua. Pero vamos a intentar. Está lleno. Hoy está lleno de plebe. A ver si se puede hacer unos lances acá abajo. Aquí solamente para la mochila. Pintarle acá. A ver, si llego a agarrar, ¿para dónde lo saco?
Ahora sí, de aquel lado no hay nadie. Están todos de este lado. Hasta el momento no he tenido ni un pique. Esperemos que más al ratito se prendan. Todo. Mucha piedra ahí. El primero de la tarde. Es un bagre. Es un bagre.
Miren, está bien madreado de la corriente. Hay que dejarlo ir. Espérate. Miren cómo está. De que se ha golpeado unas piedras. Hay que dejarlos ir. Ya me madreó el señuelo, miren. Puedo dar un ratito más así, si no lo cambio. Ya se nos atoró. No va a salir. Cambia el señuelo. Poner el anzuelo. Uy. Este es el nudo que yo pongo en mi líder. Una vuelta y les doy unas 5 vueltas. Miren. He hecho una poquita de saliva. Miren. El otro lo igual. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. 5 lo voy a echar. Miren. Y ahora más jalan. Ya no se chispa para nada ahí. Vamos a echar el desodorante. Me quedó, miren. Te traigo de todos tamaños.
Y este igual lo meto, le doy, no sé, unas 7 vueltas. No lo voy a contar, pero unas 7 más o menos. O el tanteo, vamos a ver qué quiere decir. Lo meten aquí, lo vuelven a meter para atrás, y queda así. Lo mojo, miren, y jala. Miren cómo queda el nudo. Miren, ya mucho, así queda. Te enseño lo que uso, un plástico. Aquí está el nombre. Y se lo voy a cerrar porque luego hay arañas o lo que sea y se puede meter una. Bueno, a veces yo lo mido, pero casi no. Miren, hasta aquí. Miren, y así queda. Así quedó. Voy a seguir lanzando. Me voy a dar un porrazón de estas piedras. Se enredó una punta de la caña. A ver si no me da un porrazo aquí. Un vaso. Cayó un vaso ahorita. Miren. Miren, un vaso. ¿Lo quiere llevar? Se lo voy a regalar para que se lo lleven. Yo no me lo como. ¿No lo lleva usted? No, yo no. No. Oh, ok, ahí hecho. Gracias. Ahora, ahí estamos, Ya se los di porque yo no me los llevo. Se les enredó el anzuelo. Me sigue lanzando.
está yendo bien en esta tarde, ya que ayer tuvimos unas capturas y hoy no nos está yendo nada bien. Subió el nivel del agua un poco, será por eso, pero miren, ahí están unos con el bote ahí. Ya me voy a mover más para adelante. Me voy a estar otro ratito, no sé qué horas son. Son las 6:23. A las 7 nos vamos a casita. Y ya les voy a llevar este contenido que tengo de ayer y hoy, esta semana. Y no olviden de suscribirse y de darle like y compartir. Y ahí estamos, mi gente. Bagre, estaba grande, se me fue, ni modo.
aquí damos por finalizada este video. Espero que les haya gustado las capturas que tuve. Y aquí les voy a dejar esta vista desde arriba de toda la represa. Y ahí estamos. Muy bonita imagen. Y se las dejo para finalizar el video de esta tarde.